wa sai, anhte program gaw i, anhte nang ndai program hta gaw anhte ni ga baw ndai hku na jaw da ai, sinpraw shagan hte hpaji rawng ai ni, anhte hpaji rawng ai ni a na Karai Kasang hpe tam ai lam hpe, anhte jawm n-gun la ga, ngu nna ga saw mayu hku re. Mahte laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 2 hpe shawng hti na nngai. Anhte Chyum laika lu ai ni gaw, anhte hpung hkan rawng ai, anhte chyeju hte kalang rai na, anhte yawng rau sha jawm hti la ga. Mahte laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 2 hpe shawng anhte rau sha jawm hti ga, langai hkawng sum. Ya Herod hkawhkam a lakhtak e, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, yu mu, hpaji rawng ai masha, sinpraw bung na Yerusalem de sa du ma ai rai nna, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw, kanang rai nga a ta? Shi a shagan hpe sinpraw mung hta e anhte lu saga ai rai nna, shi hpe nawku na sa du ga ai, nga nna san ma ai. Anhte Yesu shangai wa shaloi e, makam masham hku nna gaw, ndai shagan kaba law ai pru ai nga. Dai hpe, dai hpungtang hpaji tikpan pinya shin ni gaw, dai hpe htau wa rai nga i. Ting re gaw hpa baw re ta? Rai timung, ndai astronomers i, ndai lamu gan hkau hte seng ai shagan saja i, ning rai, planets ni hpe bai, labau hpe bai yu shaloi gaw, da, moi Yesu a prat gaw e, mungkan de ni dik ai planet masum, grai ni hku na kap wa, e, ting nga na lu. Mungkan hte ni dik ai, Venus ju ni, bai na, dai, abaw ngu na e, my very educated mother just show us nine planet. Bai majaw, my Mercury ju i, Mars ndai, ju ndai hte masum wa, tsawmra mi mungkan de ni dik ai hku na lai mat wa. Dai ni e hku na lai ai, tun kan mung hte, nhtoi kaba byin ai nga tsun ma. Chyum laika gaw shagan kaba nga, rai timung, hpungtang hpaji e, tikpan hpaji hku na gaw, labau gaw dai hku rawng ai, nga nna tsun ma ai. Yang gaw, ndai anhte Chyum laika kaw na mabyin masa ni gaw, law malawng gaw anhte shinggan hte kai, shinggan hte wa bung ai lam hte affirmation la. Ndai kaga anhte i kaga hpara, kaga bada ni a laika hpe bai yu shaloi gaw, confirmation la ai ngu nga, ya hte sha anhte, ga hkau a hpung hte an hpung tsun hkat taw nga i, shingta gaw sa rai nga, sa taw nga gaw, a hpung tsun hkat ai. Ndai kaga hpara ni a ga gaw, ndai myit sawn nna e ka da sha, oh, shaning gade ning gade ning gaw byin wa, byin wa sha, ating dai ni du hkra, dai hpe kadai mung sa confirmation n galaw. Dai hpe anhte myit di chyip rai nna kam taw nga ni maw nga. Rai nme, ya anhte Chyum laika de bai yu ai shaloi rai gaw, Chyum mungga rai anhte lang taw nga ai Chyum laika gaw, documentary a tsawm rai i, galaw da lam hpe mu lu hku re. Yang she ya anhte gaw hpaji rawng ai ni, hpaji rawng ai ni, chyu nga na i, ndai hpe anhte ni sang lang ga i. Dai hpaji rawng ai ni gaw kadai ni wa mi rai, kaning re masha ni wa rai. Hpaji rawng ai ni hpe law malawng yu yang gaw, dai ten kaw sa wa labau le i, hka Ju masha mung bai n rai, ga i, o, Pashan masha ni e bai rai taw nga. Yang gaw ndai Yesu shangai wa hte gara hku gaw myit seng wa ta, ngu nna anhte ni yu re shaloi gaw, English hku gaw wise men nga i, hpaji rawng, three wise men nga n rawng ai i, anhte hpaji rawng ai ni nga marai gade nga masum nga, dai kumhpa hpe yu na tsun ai rai nga, Chyum laika kaw gaw masum nga n tsun ai. Dai re majaw, hpaji rawng ai ni nga jang ram sai. Dai hpe anhte ni matsing lu hku re. Dai rai yang she ndai, shi gaw ga gaw gara kaw na pru wa ta nga, magician, dai kaw na le wa. Magician ndai ni gaw, dai hpe magi, magi nga na tsun ma, nkau mi gaw magi nga mu tsun ma. Yang gaw ndai magi ngu ai ndai hpaji rawng ai ndai ni gaw, gara kaw na rai wa ta, ndai ni gaw kaning re masha ni ta nga yang, lamu ganghkau hte seng ai, ndai shagan hpe hti ai baw hpaji grai chye ai da. Anhte ya pra she re lu, lamu de mada naw na aten pyi n nga ai ya, anhte Singkapu kaw shada gaw, ga de grai mada ra, galaw sha mat gaw, kanang de grai rai ma. Nang Bethesda Chapel na hpung ningbaw wa, mi myu de woi sa rai nga, ntsa de nta, "Oh, now only I can see heaven," nga. Singkapu kaw n mu ga ai da, ya she ntsa de lu mada. Dai rai gaw, hpa baw ta nga, moi kaw na ndai, moi gaw, anhte Abraham prat hkan ai gaw, shingran yu le, ma ni hpe tsing ntsa gaw tareng da na ntsa de yu, hkan naw hkan wa ni, shi rai ndang hti sek na lang bai hti, dai hku she n galaw hkat di. Dai majaw Karai Kasang ma Abraham hpe tsun ai gaw, nang shagan hti yu, na masha ni gade ram law wa na mu, tsun wa ndai. Moi gaw ndai baw hpaji grai hkrit za, grai popular byin ai ni. Dai re majaw, dai ten hta e ndai hpaji rawng ai ni ngu ai ndai ni gaw, lamu ntsa de nga ai baw machye machyang hpe grai chye ma ai. Shagan kaning re, anhte a kanu kawa ni pyi tsawm rai chye, shagawng shana shata gaw gara hku e hpa hpaw gaw nga, dai tanga di ni pyi nga gade rawng rawng naw chye, lagat kadu ai ten hta kau na, hpa kau na, shagawng i shana i dai yawng chyawm gaw, rang gaw dai ni hpe yu nna hpaji chye ai lam ni tsawm ra nga ai, nga nna tsun ai. Ya na prat hku nang, they are astronomers, anhte grai hpungtang hpaji rawng ai, ndai shata mung lung ai grup ni ngu ga ai. Dai hku rai yang she gaw, shanhte gaw nau hpaji grai rawng ai rai majaw, shanhte hpe hpaji rawng ai ni ngu nna tsun na matu, ging dan ma ai, nga nna labau kaw dai hku na lu hku re ai. Rai yang gaw, matut nna bai yu ga nga yang e, dai hpaji rawng ai ni a na myit na gaw shanhte kadai re ngu hpe tsun dan ai. Ya gaw shanhte gaw kaning re ni re ta nga yang, moi de Judaism ngut ai hpang e, ndai Yuda Abraham kaw na religion, anhte bada tara gale mat wa shaloi e, Judaism gaw jau dik rai nga. Judaism kaw na Zoroastrianism ngu naw nga. Ndai Zoroastrianism ngu ndai gaw Persian kaw na le ai, Babylon prat kaw na shi gaw pru taw sai garai langai mi. Shi Zoroastra ngu ndai, dai gaw a baw da nga yang, shi gaw Mazda Ahura nga i. Dai la wa gaw hpaji grai chye ta. Ya prat gaw shi hpe garai hku na nawku mat sai, nawku mat sai. Ndai Zoroastra wa gaw, shi gaw dai zawn re, hpaji chye ni hpe train galaw, yi, dai na e, lingdan jaw, hpa jaw ai na, shi dabe ni dai hku na nga hkrat wa. Rai timung, shi si mat wa ai hpang kaw na gaw, hpaji jabu wa si mat wa ai hpang kaw na gaw, ndai shi a na shangun ma ni wa, kaji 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 rai na, set grup hku na garan mat wa. Na, ndai ni mung, shanhte mung shanhte chye ai hku hpan mi, ndai ni mung shanhte chye ai hku hpan mi, ya anhte hpung garan ai hpa dai. Kadai mung kadai na e kam ai hku hte, ngai ndai hku kam ai, ya anhte gaw music n lang ai group ni galaw na re nga na, music n lang ai group ni rai hku sa mat wa gaw, pungzan re hku rai nga. Yang gaw ndai Zoroaster wa n nga mat re shaloi she ndai hpaji rawng ai ni shi na set group hte group, nkau mi gaw moi na Zoroaster ni sharin da ai former religion, nat jaw makam, sun worship, Egypt hkan na lu la ai sun worship, shata hpe nawku daw jau ai baw ni hpe hkan mat wa ai. Dai gaw labau kaw ting nga i, ngai bai maram lu yang mai byin. Ra ngai nkau hpaji rawng ai ni ran gaw, pure knowledge hpe tam ai. Dai rai nga ya, Yesu hpe wa mu ai ahpawt gaw ndai rai sa. Ndai pure knowledge n kam kayau ai shi gaw, ye, ndai wa gaw n kam kayau. San san re hpe sha, tengman ai the truth hpe tam ai hpoi ni rai. Dai ni anhte makam ni law law nga ai rai timung, tengman ai hpe ra sharawng ai ni nga ai. E, rai yang gaw, ndai hpaji rawng ai grup ndai ni gaw, tengman ai lam hpe e sawk sagawn re ai grup ni nga ai. Rai gaw, ya ndai grup ni gaw Yesu hpe tam ai grup ni tai wa ai. Rai gaw, hpa baw byin a ta nga yang, loi mi biblical hku nna, i, shi gaw lama mi tinggyeta mu jang e, laika grai hti nna alum ra, tsa ik shan hpyi lit ni hti yu hpa rai nna, dai hku tam ra ai. E, rai, laklai i. E, rai gaw, ya ndai ni gaw dai hku rai nna, garan mat re shaloi she gaw, hpa baw bai byin wa ta nga yang e, moi de, dai Yesu shangai wa ai prat dai ten hta, ndai Parthian ngu ai empire kachyi naw nga ai. Pashan re yaw, ndai gaw Parthian nga ai naw nga ai. Ndai empire ndai kaw na, ndai Persian Empire ma Greek ni, Babylon ni, ndai ni na htunghking lailen gaw loi bung ai. Gara hku bung a ta nga yang, shanhte na htunghking gaw, hpaji chye ai ni hpe rem da da re ai gaw akyang nga. Hpaji chye ai ni hpe rem da rai nna me, hkawhkam wa a council galaw, hkawhkam wa hpe hpaji jaw na matu galaw. E, dai re ai majaw, ndai Daniela prat gaw e, Babulon hkawhkam wa gaw, Israela amyu ni hpe bawm hku nna, i mayam hku nna, gyit majaw mat wa re shaloi gaw, hpa baw galaw a ta nga yang e, dai abawng alang amying ahkyeng re ni hpe laksan shaga la, Daniela mung lawm, Shadrak, Meshak, Abednego, marai mali ting lawm mat wa. Dai ni hpe foreign study, ye, Babulon a lam hpe hkaja nna, hpaji chye, pinya shin hku nna, ya hku nga gaw scientist ni rai na ma i, research ni galaw, hpa galaw, wa majaw wa mung nan e gasat hkat ra ai, gasat hkat jang, grai dai hpa ra ai, grai wan tam yu mu, nga ya na zawn sha rai nga ai. Ye. Shi na system gaw bung taw nga. E, dai da nga kadai chye, nga i, dai gaw bai chye mat wa, nga, hpaji rawng ai wa ni gaw dai gaw shi lu htu na hku rai nga i. Dai gaw dai hku di mu, dai gaw wora hku di mu, dai hku rai nga ai. E, dai hku re ai raw bungli re ai. Rai gaw ndai shanhte hkawhkam wang kaw nga wa ai, i, hkawhkam ni hpe hpaji jaw ai pinya shin ni, dai re ai. Rai gaw, hpa baw byin a ta nga yang, dai ten hta e, Yesu shangai ai ten gaw, Persian Empire mung sum sa, i, anhte Greek Empire mung sum sa, Roma Empire ngu ai, i, Roma ni lung wa ai ten gaw, Roma ni yawng zing shabai gaw, htaw dingda maga de she, dai Persian Empire kachyi mi dai gaw lawa nga taw nga, i, Parthian, i, dai Empire kachyi mi wa nga taw nga. Alexander the Great gaw yawng hte zing shapyen gaw, dai gaw wa nga ai la. Dai re shaloi she hpa baw byin a ta nga yang e, gara hku rai nna ndai hpaji rawng ai ni gaw, Yesu ngu ai wa gaw, mana maka hkyik ai wa re, mungkan a hkye hkrang la Madu re ngu na, gara hku chye la. Rai mawng wa e. Rai gaw, Parthian wa gaw, ndai Jut shara mi kaw sha shanhte gaw naw e ngam taw nga. Rai she, shanhte na civilization gaw shara htawt mat wa i, city myu gaw, ndai kaw langai mi, wora kaw langai mi, wora kaw langai mi rai na, lang hte lang htawt ai, n bung mat wa. N bung mat wa re ai majaw, hpa baw byin a ta nga yang e, dai gaw Roma ni up hkang ai shaloi e, Israela ma, Israel ma, Jerusalem ma, Bethlehem ma, ndai gaw shanhte na border makau kaw sha rai. Ya ngai wa du yu ai ma ni e, 3 ning, lai wa 3 ning gaw, wa du yu re shaloi gaw mai byin ai. Ye, nang dai gaw Jerusalem, ndai de gaw, ye, ndai Bethlehem nga, Bethlehem gaw Yesu shangai ai maga rai nga, yu dai Bethlehem gaw wora, Arab ni a mungdan rai mat sai. Ngai gaw, ye, Israel kaw sha shadu gaw nga, kanang na, Yesu shangai ai hpe sa yu yu jang gaw, nang gaw Arab immigration gate kaw nang lai ra. Dai majaw anhte gaw, ndai bada pyan hpe shap yang pyi gaw, Arab bada pyan nang hkau hkra. Israel bada pyan nang dai gaw ngam dan u bai bai. Anhte grai chye u, Abraham sa mat wa gaw jang mai. Dai gaw Arab bada pyan nang gaw, nga hte sui rap dai gaw, shi nan woi mat wa dai gaw, asan, i anhte ni, yawng mai lu. Rang gaw yu, Yesu shangai wa ai pyi gaw ya gaw nang Arab baw rai taw. Rang dai zawn rai border ni hkat ai ni. Ndai hpaji rawng ai masum gaw, Ju mung n rai, hpa mung n rai re lu maw hpa. Rang gaw dai hku re shaloi she, a baw byin a ta nga yang e, ndai ni gaw gara hku rai na Yesu hpe chye la ta nga yang, moi lai mat wa sai. Ye, Hkristu pyi rai n shangai shi yang, 60 ning ram hta e, Roma gaw dai Parthian hpe e control galaw kau sai, yawng dai empire ni mahkra hpe control galaw kau sai. Rang gaw dai gaw e kaning hku rai a ta nga yang, ndai ni wa she dai hpe hpaji rawng ai ni gara hku na Yesu a lam chye wa ai ngu hpe hka ja na nga jang e, shanhte a labau hpe ma loi mi bai sagawn la ai. Dai sagawn jang she, hkyik zet ni, dai n rai wa, Yesu shangai wa, hpaji ni shagan mahkrum na sa wa ai, dai hku hpang taw nga anhte na gaw e, dai ram sha rai taw nga anhte na myit kwit wa ai gaw, i, kaji taw nga. Rang gaw shi a labau gaw myit hkum sai, Daniela gaw na hpang ai. Ndai mau si, Karai Kasang wa gaw mau hpa. Ndai Daniela hpe myit Babulon ni woi mat wa sai n re. Babulon ni woi mat wa rai yang she gaw, gara hku bai byin wa ta nga yang e, myit sha tsun sai hte maren, Pashan ni mahtang e ndai BC 605 ram hta e, Israela mahtang Babulon mare kaw e hkrat sum mat wa ai. Dai hkrat sum re shaloi gaw, Daniela gaw kaning re wa re ta nga yang e, Daniela gaw dai kaw e shaning 70 ning ting nga. Dai Babulon mungdan kaw nga rai nna shi gaw panya shin hku nna nga. Dai hku nga rai nna me e, 75 ning, Daniela a asak gaw 85 ning lam du hkra nga. Pashan hkawhkam ni galai wa shagu, shi gaw naw tsap ai. Shi hpe gaw, hkawhkam wa, matsan gasat ai ngu gaw, hkawhkam wa hpe nyawk di rai nga. Hkawhkam wa hpe nyawk rai na, shi sai nga hte, hkawhkam nnan e bai hput, hput rai rai nga. Rang she, kadai hkawhkam wa mi galai wa wa, Daniela gaw education department de htum ai hku rai nga ai se gaw, oh, nang ndai gaw university gaw, mung palawng galu sha hpun na, mai sau dik sha lam na, ning mung nga, nga hkawm ai ram ndai hku rai nga. Rang e, hkawhkam wa lama byin byin sai da nga jang e, nang panya shin lung, panya shin lung de bai, sa shaga, sa shaga rai. Gaw sakum gaw ning nga i ka le wa sai da, ndai kadai n chye hti da nang, Daniela sa wa sai. Ning nga, di a lachyum gaw dai na nang Karai Kasang nang e htau kau na da, kalang ta tsun kau kau re. Dai ram hpaji gaw. Rang she ndai Daniela a na bungli gaw, research bungli gaw, manghkang gaw shi gaw Karai Kasang a, e, amyu rai taw. Karai Kasang a amyu rai jang e, shi mung ka sai mu ai. O, Karai Kasang gaw kaning re ai, Israela ni kaning re ai. Dai majaw, o, Esaia laika gaw gara hku ka ai, hpa law nya law nga ni gaw, tsalik ni nga ai. Dai tsalik ni nga re ai, makoi da ni hte n rai nga. Ning re hpe, Daniela gaw jawng up tai nna, o, kaga, Pashan hpaji ju, i jau bu ni e bai sharin ya sai. University kaw nang shim professor, rai jang gaw ma ni gaw dai sharin matu dai hku rai nga. Ma ni gaw ndai lani mi Yuda hkawhkam shangai wa jang, hpabaw hpabaw shagan kaning re ni re wa na, gara hku tai wa na, ngu ai ni sharin sai gaw, dai gaw, ya set set gaw dai gaw sharin nga. Dai ni sharin sharin na nga, dai kaw na shu shi shu masha htaw, ginlen yu wa e, mungkan ya hkawhkam tai na gaw dai hku re ta lu, e, sinpraw de na ajan hku na ta, a da nga na sharin lang da sai, dai gaw na hpaji gaw. Rang gaw ndai gaw htaw prat galu mat wa, htaw Yesu shangai ten du hkra du sai. Dai du ai shaloi she a muk byin na da nga yang ni, gai, Meshia gaw le wa na matu, i paw pru wa na matu, tsun sai gaw, dai gaw she, ye, anhte pya zat mung galaw law re hte maren, lamu hpe maram yu, maram yu rai na, shagan laklai e shagan de sai. Pa naw ye. Wan gumdin tawng hpe rai nga shagan ngu gaw, anhte gaw five star shadu gaw nga i, dawng lit, nga dawng shadu gaw nga. Atsawm bai yawng a sata ngu wan hku din tawng hte rai nga. Dai nau kaba, ndai rai sai, hpye n nga saw. Dai chipset hku nna shanhte gaw dai hpe chye la. Ya nang shanhte chye la lam nang rai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 15 gaw nga raw yu. Born of a woman. Ndai laika ni mu hti hkrup jang shanhte gaw, dai gaw chye na sai. Isaiah laika daw kaba 40 kaji kaw na 66 du hkra, a suffering servant. Nni nkri hkam na mayam nga na, ga shaka dingsa gaw Yesu hpe dai tsun da ai. Bai nna ndai, Du Hkawm laika daw kaba 24 kaji 7 gaw, a star rising out of Israel. Du Hkawm laika gaw, htaw Mawshe ni ka tawn da laika ai rai sai. Rang gaw, ndai ni hpe sharin hkrup sana rang gaw, a star rising out of Israel. Israela kaw nna shagan baw pru na, dai Du Hkawm laika gaw. Second Chronicles ngu ai e, anhte Lahkawng Hkawhkam Labau laika, daw kaba 6 kaji 16, dai gaw hpa baw ta, come as a king, hkawhkam hku nna sa na, nga na tsun. Kai, Daniela laika daw kaba 7 kaji 13 hta mung, come as a God and man, dai gaw. Karai Kasang hku na mung, shinggyim hkumhkrang dagraw hku na mung, Yesu gaw yu sa wa na. Esaia laika daw kaba 53 kaji 5 kaw na 10, come to die. Shinggyim masha yawng a matu, si hkam na matu, sa wa ai. Ndai gaw prophetic i, Yesu shangai na matu, shawng ningnan myihtoi htoi da ai laika ni, dai gaw lawm taw nga sai rai. Rang gaw, tsawra ai nu wa ni, ya anhte nang kaw e, sharin la na point, ya anhte nang kaw sharin hkaja la, they were wise in their decision. Ndai hpaji rawng ai ni gaw, majoi mi rawng ai ngu n rai sai. Shanhte gaw kaja ni rawng, shanhte a decision gaw rawng ai. Ya dai ni na anhte a mungkan hpaji gaw sharin magam na magam, Karai Kasang e n chye magam. Ya anhte America hta yu, ya gaw mau nan re, anhte grai htang kaba ai America mungdan, Karai Kasang mung grau n chye mat. Ya gaw jawng Mucu primary kaw na laika galai kau sai yaw, ya dai nkau mi n chye shi nga, ya nkau mi htum kau sai. Hpa baw laika ta, two fathers, two mothers. Anu awa n rai sai, awa awa, anu anu nga lahkawng hkawng sharin taw sai, ma ni rai. Moi gaw ma ni gaw, ya anu awa sa sa wa wa, ya gaw awa awa sa sa wa wa, rai mat sai. Mawgan, yu anhte shinggyim masha na hpaji ngu wa, sharin magam, Karai Kasang hte tsan magam. Ya ndai hpaji rawng ai ni na, pure the truth hpe tam ai hpaji rai ra. Dai re majaw ya anhte nkau mi anhte sadi ra lam langai nga. Anhte sharin taw ai hpaji gaw Karai Kasang hte grau tsan shangun ai gaw nang kabai kau. Awan di sha ye. Anhte Karai Kasang hpe grau tsan shangun ai gaw nang kabai kau saga. Ya nang gaw hpaji rawng ni dai hku she nga, shanhte gaw tabawa hpe yu nna Karai Kasang hpe malai shai, i myit malai lu ai hte, shanhte Karai Kasang hpe chye ai. Hpa baw ta, on nature, tabawa hpe yu nna malai shai ai. Nambat lahkawng, B gaw science. Tikban hpungtang hpaji hpe yu nna galai shai ai. Nambat lahkawng, nambat masum gaw scriptures, Old Testament, the Book of Daniel, i, ga shaka dingsa hpe yu nna, ndai hpaji rawng ai ni gaw galai shai ai. Dai ni, Karai Kasang hpe anhte grau nna mu lu na matu gaw, anhte chye myit yang ai, tinang hkum tinang chye myit yang ai, hpa kaw wa yu yu, anhte gaw Karai Kasang rawng ai. Dai ni, without Jesus, ngai tawk hta wa dem alaga ai. Yesu n lawm ai nga jang, ngai sharin taw nga hpaji mung kaman. Yesu n lawm ai sha nga nye na tawk hta mung kaman. Yesu n lawm ai baw nga nye na magam bungli mung kaman. Engineer mung kaman. Mahkra kaman re ai. Ya ndai gaw anhte hpaji chye ai ni hpe mung shadum ai lam rai nga ai. Anhte mara ndai hpaji chye wa maga, masha gaw Karai hte tsan wa ai, nga na tsun. tinang hkrai i self center hku nna, aprang sha mat wa gaw grai hkyit tsa wa i, dagu raw. Karai Kasang hpe ahtin de, YouTube hkan e kayen yu. ADHD grai law wa, hkrit nan re. Ngai dai majaw, ADHD hpe gara hku tsun na i ngu na grai hka ja mayu wa. Tim shanhte mung grai lu tsun ai, lu nu ai wa i, hkumbawp she hku hkra hkra, tat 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 nga anhte hpe shakrit jaw taw nga ai. Mauhpa re. Rai timung, ya anhte gaw ning re kata gaw nga taw sai i? Oh, ya Europe ni katu sha sai gaw, ya wa shan sha ni grai gaw wa na ya. America ni katu sha sai gaw, ni gaw, pa, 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 ya gaw nga, kadai mung kadai amu sa gaw nga mu, chyan mang wa sai gaw. Jahkring na lapran kaw sha yaw nga. Masha kadai shaloi she, Karai Kasang e dum wa na kajawng wa ai. Rang gaw, anhte a kam abram hkawm ai mahkra gaw, an hpu an nau ni gaw Karai Kasang hte n mai hka nga ai. Dai rai majaw, ndai hpe anhte ni sharin la lu hku re ai. Nang gaw Yakob hpe mu lu ta? Ya Herod hkawhkam a lakhtak e da, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, yu mu, hpaji rawng ai masha Sinpraw mung na Yerusalem de sa du ma ai rai nna, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw, kaning rai nga a ta? Shi a shagan hpe Sinpraw mung hta e anhte mu lu saga ai rai nna, shi hpe nawku na sa du ra ga ai, nga nna san ma ai. Ndai gaw e anhte ni sharin la ai lam hpang jahtum hku na e, Shakawn Kungdawn 14 kaji 1 gaw hpa baw ta nga yang, mana ai wa gaw Karai Kasang n nga ai, nga ai. The scripture tell us those who seek God are wise. Chyum laika tsun ai gaw, Karai Kasang hpe tam ai ni hpe gaw, hpaji rawng ai ni, ngu nna Chyum laika gaw masat ai re ai. Shinggyim masha gaw gade anya ai ngu mi masat masat. Anhte Karai Kasang hpe nawku nga dingsa gaw, Chyum laika gaw anhte hpe ti mat du, anhte hpe masat ai. Hpaji rawng ai ni, dai ni nang ngai, gara mungdan kaw du nga tim, galoi mung nawku jawng hte sun, galoi mung anhte a community kaw sun, ndai gaw anhte hpaji rawng nga ai re ai. Matut na n-gun jaw mu, kaning re ai ngu shara gaw timung, anhte a Karai Kasang hpe dum nga gaw, anhte gaw hpaji rawng ai. Dai Sinpraw de na shagan hpe pru wa hpe anhte gaw hkam la lu sai ni rai ga ai, ngu na e, evidence mi hte e, nlang mi ran kachyan ai hku re ai law, yawng hpe Karai Kasang.